pag nga orasyon manan, gagayem kan kakabsat. Kumusta kayon? Tinay ito nga gundaway. Una man pa, gyaman tayo kinapo Diyos. Di tiyempo, ngayon tayo nakadatayo, taddatay manan kakabsat. Tinay ito nga platform. Sabbath School Alive, iti Ilocano version. Ket dalan tayo manan kakabsat, iti na santo na sasauna, masarakan tayo. Iti Biblia, kakabsat, ket iso nga awisin ta kay manan nga lain yung iti pagleksyonan nyo kakabsat, iti guide tayo, tapno masurutan tayo, iti papantay panagadal ka iti sasauna. Iti paulo kakabsat, iti adal ti data, ti kari, akas tinaibagami, iti lawas na kakabsat, ket sakbay ti nga mapan iti adal, kumustahan tayo mampay kakabsat, iti partner ko dito, ni Pastor Oliver, Pastor, kumusta iti naglabas nga lawas mo. Actually, nagkadwata. Well, when Pastor Ed, maragsakan nak, inawis na iti Sabbath School Teacher Certification, ijay Area 2. Kat puno unay nga dagiti kakabsat sa jay, kat very enthusiastic da. Kat igritamot ni Engineer Marquez nga naayat iti panagpos na. Support tayo. Yan. Igritamot dagiti ko ito nga kabsat nga kankanay nagbuybuya, the Sister Ofel, iti Pinili Church, Valenzuela family, Belisario, iti dating nga members ko, Jay Abra, ni Ma'am Esme Benyas. Hello ma'am, kumusta kayo dito San Juan? Niya po Diyos ni May Dayaw, niya po Diyos ni Mang Bendisyon kada kayo, amin di tayo ito nga kabsat. At sabi ko na, kumang dado tayo pa nga makabenepisyo. Iti da ito yung nagadal tayo. Okay. So maragsakan na kabsat, iti nabaleging certification for teachers, certification seminar, ijay Ilocos Sur, so iti nagkaduan ni kin pastor, gyaman na iti leaders coming from different district kakabsat, nga bukbuklen iti area 2, or pa iti Abra kakabsat, gyaman na iti pastor ngayon may, simuporta, kinuyog da iti delegado da, bendisyonan na kayo ni Apo Diyos kakabsat. So nga, tinay ito gundawa, pastor, sakbay ta grugi, mabalin mo nga ikararag, tapno makapagrugi dan pastor. Ako nga kabsat, dumog tayo iti panagkararag, bendito a Diyos, agyaman kami, tamataginayon, dagiti sasaom, dagiti karkarim, matibkerda, puro mampayad dati panaglapit, dagiti anak mo, dagiti tao, naawisa magsubli, at sidadaan ka mang tupad, mga ramid ka dagiti naisaway mo. Nang nangruna, iti panaki covenant mo, tulag mo kini Abraham nga kasadadalan ni siya ng bitong galmay sa o Diyos, iti ka di kinasirib, di paay mo, iti dawat mi tinaga na po mesosan. Amen. So, tinating gundaway kakabsat, enjoyin tayo manan, iti agadal, kadagiti sasaw ni Apo Diyos. When iti napalabas sa lawas na, inadal tayo, iti kari, kina Abraham, kakabsat, nakita tayo, inadal tayo, iti pat nga, italo, una, three pillars, kakabsat, iti first, faith, iti may kadwa failures, ken iti may katlo, future. Ngay isu kakabsat, iti tamingan tayo, iti dayto yung oras. Nakita tayo kakabsat, nga ni Abraham, stamat ti asawa na ni Sarah, kakabsat, dakkel iti pasetda, iti dayjay, na ikari nga anak, awan sa bali, kung saan nga ni, Pastor Oliver? Yes. Ni Isaac. Isaac. When Pastor Oliver, nag-adult tayo manan. So, adaman ti talo nga direksyon ti adult tayo tatan. Ay nga kabsat, may kawalong adult tayo tatan, may katlo kadag iti 3 parts nga pakaistoryaan iti umuna nga patriarka. The first prophet, the prophet nga na-mention dito, patriarka, the first nga nakugit, pindudumapay nga experience na. Talaga nga, iti nagpamunganayan, ito nga adipon ni Apo Diyos. Habang mo ay bayag nga dadalan, puwinpintas pa iti title na, The Promise. So nga, nung nasabit da ito, extra sweet dati title tayo ta M&M, tinarami, ti 3 pillars tayo. M&M connect, double M. Umuna, The Marvelous Miracle. Okay. Numampay lupus,
hanga ganak kuma, it past the age, anon nga grade line, everything, nga mangiturong kuma iti may nga babae iti panaganak na, but still, the marvelous, nakaskas daw unay nga milagro. That's the first M. Then, this mighty miracle working God. That Diyos tayo nga managayat, manakabalin, nga mang-fulfill, dagiti promises na, kan mang respeto, iti na imposwan nga panagidaton, panagdaydayaw. And then, the meaningful marriage. Yan. Siguro, makita tayo iti kaipapanan, iti panagasawa, kas kapadasan, dagito yung agama. So, that's our Eminem for our lesson. Ayato na, Kabsat. Amen. So, kayo Kabsat, tabok nga nakasagana kayo. Lukatan nyo dagiti Biblia yung Kabsat. Discussion tayo na umuna na topic nga na-mention ni Pastor Oliver, may panggap dyan miracles Kabsat. Api nga miracle. Iti dayti nga kari. Kaputa kuna ti Biblia Kabsat, basaan tayo Genesis chapter 18 verse 11. Kunana to'y ita ni Abraham kini Sara lakayen kunana ken bakitdan ket adu ti napalabasdan nga tawen si mardengen ken Sara iti panagkadawyan dagiti babae. So dayjay pastor. Dayjay monthly period na daytoy Kabsat. Hala nga dayjay natal digit ni Sara ket lupis kakabsat saan nga talagang aganak. Actually, basahin tayo kakabsat dito'y Genesis chapter 16, bigbigan na, ket kasla pabasulan ng sapay ni Apo Diyos kunana, ket ni Sarai kinunana kin Abraham, adtoy ni Jehova, pinaritan na, nga ganak. Gagayam kin kakabsat. So, Go and multiply kunana. yung apay na nga sa Pastor Oliver. Akit gapo siguro dahil padpadaan da nga nabayag. Ket adu ti na kapadasan dan nga kwa inaramid da nga measure nga tapno ma-fulfill dahil yung isuna latta iti tudtudon ni Apo Dios. Isugarod nga kunana ti chapter 18 verse 14. Adayan narigat kini Apo Dios. Is there anything hard with God? Ket oray lag katawa dahil ito nga ina haya. They laugh. That's why dajay nagbalin nga bunga iti ayan ayat da kaya nasaon ket laughter ni Isaac. So ayay so okay, awen kakabsat dakkel iti paset ni Abraham ken ni Sarah kakabsat iti dayta nga kari gaputa naggapu kadakwada naman pa iti panagkita da posible oray pa kada tayo itata siyempre no bumaketen lumakayen kakabsat agsardeng metten di mat iti panagadu. So iti dayto agundaw study kuna ni pastor nga Oliver itatay adda kadi kakabsat tinarikot kina Apo Dios awan kuna to Genesis chapter 18 verse 14 adda aya banag anarikot unay ken Jehova. So awan kakabsat kaya, ti posible kadakwada, ti posible kada tayo, saan nga posible kini Apo Diyos. When gaputa iti Diyos tayo kakabsat, adalin tayo, no? Adalin tayo di umuna, di Genesis kakabsat, sakbay pa nga napaagda amin, sakbay pa kakabsat, nga naiparswat itaw, sakbay tayo pa nga nagadda, winubanbanag nga makita tayo, maigaman tayo, dito'y lubong ayan tayo kakabsat, adda iti Diyos idin. So awan ti imposible kini Apo Dios kakabsat. When may kadwa kuna ni Pastor Oliver kitaan tayo nga iti Dios tayo ket He is a mighty God. Ayan. So kasano dayjay Pastor Oliver? Api nga naibagang nga He's a mighty God. Iti daytoy pagistoryaan ni Abraham. Kuna tayo idi napalabas saya Pastor and nga the experience of Abraham first mentioned dayjay worship. Ti prinsipyo nga impakita ni Abraham iti panagdaydayaw na nga da ginururay da nga nabayag. Idi handan pakpakadaan ekspektaran ket isu ti umay na. There is an element of miracle and surprising experience kadakwada.
Nung hindi maddan, addan, na experience dan, alaga dahan, kinamat, hindi dakil siguro, kinamat ka, diyan no, natibkar pa tumang da, nga kamat ka da, anak da. And then, dawaton man ni Apo Diyosan. Ginawat na nga idaton. Kat, nukitaan tayo ti prinsipyo ti dedikasyon da ito nga anak ni Apo Diyos. May ataday launay iti agbalin kumamat nga pakinakam tayo no panangkita tayo iti kinapateg iti panagdayaw. Kitaan nyo nga kunana dito, it came to pass, chapter 22 ti Genesis aya, after this, kalpasan na dito, God tested Abraham. Talaga nga, iti naglabasan na dito. Kat kunana, adatuya, take now your son, alam ti anak mo, iti bugbugtong nga anak mo, nga isut ay ayatem, amuna ya. Amuna iti kapadasan ti may sang ama nga nangururay ti bugbugtong kunan dito uray da ada ni Ismael because of the superiority of the promise nga naipay kini Isaac nga isu ti anak nga mangtungpal ijay kari aya ket go to the land of Moriah ket kunana nasapa unay nga napan siguro inlimod na kini asawa na ket no kitaan ti istorya kalpasanan nga dayjay experience dayjay Moriah nga panakaidaton ni Isaac hanga nagbayag na tayo ni Sarah. Malabit talaga nga kinuha na dayjay na dinamdam na dayjay nga kapadasan. Kuna na dito yung pastorya kitaan nga after disaddled early in the morning nasapada napandan ijay lugar nga imbaga ni Apo Diyos nga pagdaydayawan da. Verse 4, ket ti may kalungal daw ni Abraham intangad na dagiti matana, ket nakita na dagiti lugar adayupay. No je bantay ti Moriah ket after 3 days ka magmagna. No tangadom ka adayupay. Kaya nasawan siguro 2-3 days mo pa nga pagnanday ta. Datayo, no pantay agimong. Talaan, gelang awan pay may sa kilometro. Nagadayo ti church. Nagtudtudumat. Nagado ti pambar tayo. But there is a specific place ngayon pay ni Apo Diyos no kikita dagiti anak na. Dito ni Abraham makita tayo ti dedikasyon na pastor. Nga uray pay adayo. Uray pay nadagsen dayjay kapada. Siguro bawat addang ko na. Kasano nga tan? Idaton ko ni. Kasano nga ti mapasama. So it is a miraculous and mighty God pakita launay daytoy nga anak na ipagpateg na iti kinapudno ti pamati na nga idin idaton na nga papatayan the mighty God prepared in sagana ng tidaton and he respected the offering in respeto na iti pamamati ni Abraham dayjay iti nakaskas daw iti Dios saya nanuman pay amo na ti masakbayan amo na ti mangyari kunana now I know. At dito versikulo ngayon napagtanto ko na. Ngayon talastas ko na. Amo ko ni tata nga talaga nga pudno iti pamatim oray ti anak mo han mo yung kedked para kanya. So he's a mighty God nga nangipakita nga he's ever ready nga mang-provide kadagiti kasapulan ti anak na. Kada ito nga kapadasan, Pastor. So, may ating gagayam kagakabsat talaga nga he's a mighty God, a sustainer God. Gagayam ko kagakabsat. Amo yung tiket ko pa nga makita dito Pastor Oliver, gagayam kagakabsat. Dajay ko na ti Hebrew nga liklikha. Dajay ti ket nga asawa na dyan. No, binasa ti kagakabsat, dajay chapter 12, iti Genesis, kenda dajay chapter 22, iti book of Genesis, may sa tikayat nga sawan. Dajay sao nga pumanaw ka, ken dajay inka, isuna matlaang gagabsat, may sa tikayat nga sawan. Ket dito ikayat kung makita nga ni Abraham 100% nga nagtulnog kini Apo Dios, idi ko na pumanaw ka. Dita lugar nga yan mo, ket mapan ka idi may sa lugar nga pangyapanatken ka. Nagtulnog ni Abraham. Ket ditoy Genesis chapter 22, verse 2, ket kunana, alaem ta anak mo, ti anak mo abugbugtong nga dungdungwem, ani Isaac ket ingka iti daga
ti Moriah. So may saman nga challenge kanyanan. Daytoyen nga panawan na kakabsat. So nalaklak sa siguro pa yung aksentaran dahil ipapanaw na. Ijay ngim dito pastor duma. Una. Ta idi pumanaw isuna amunang adati panggap ni Apo Dios kinkuana. Ket ditoy kakabsat nga na-test iti pamati ni Abraham. Ket ditoy namet nga impakita kini Apo Dios nga awan ti panag dua-dua kakabsat nagtulnog isuna kini Apo Dios. Kita inyo gagayem ko kin kakabsat no kasano iti napasamak ditoy. Kunanad toy ingkay di bantay ti Moriah. Ituloy tayo kabsat chapter 22 ti Genesis verse 2. Ket isu idatag mo ijay nga maysa adaton a mapuuran itirabaw ti maysa kadagiti banbantay nga ibagak tuken ka. Ket sajay kunanad toy kakabsat aglaktaw tayo 5. Ditoy ket pinanawan na imbatinan kakabsat dagiti duang adipon na ket sana ko na agsubli kaminto kita nga pamati dayta ammo ni Abraham nga iti idaton na ken ti dawdawaten ni Apo Dios kinkuana tay bugbugtong ng anak awan sa bali no saan nga ni Isaac kakabsat nga nabayagan ikarkararag na duwa da nga agasawa kini Apo Dios nga maddanda kumati anak ngiwilta nga naaddaan da kakabsat lakay ken bakit dan ket itatapay iti tiyempo manen nga nasuot ko na tapay dinawat ni Apo Dios ni Isaac muna apay nga dawaten na nga ta no siyak dayay kasla made inted na sa naman dawaten na ket sana ibaga nga agbalin nga ama iti nasyon kasla No kita am kasano jay pastor ket the duality of the test. Hanlang ni Abraham tinatest dito no kita damdamag ni Isaac ta kami clueless sa suna yung mangyari di na mo tali ni Apo Dios nakitongtong ititagtag inap kini amana ni Abraham awan ti ko ana limod na lang so ay na adato di apo adato di kayo kung kunana Jehovah Jireh God will provide ket sika 17 or 18 years old ka ket idi bagan idi adda jay kayo on site nalpasan nga na ikabil da jay altar ket sika anak ko ay no agi nga tawon 115 na siguro no nasurok na sa agasutan ni Abraham no siya siguro da jay 18 ti tawon ko 17 ay itarayak ay narigat ay bagsulod na tabanwagan na 18 years old lang but the test he also passed the test I mean kunana dito di Biblia in no kitaan ta dito that dito kuya father kunana I am here my son look fire and wood is here but the lamb and burnt offering ay na my son God will provide then di adajaydan lugar di verse 9 chapter 22 verse 9 and Abraham built an altar and placed the wood in order in simpana and in galot na in bounded Isaac apay nalakad ay nga sitwasyon ngam inyawat na siguro ti ima na ya sigalutan na bata di kan binagkat na nga in daton that inted na nga talaga iti in willing isuna apay nga ta pastor because of the great training in the home talaga amuna nga da Dios ti amana ket is a faithful God amuna nga miracle working God isuna so nga oray man pa niya mapasamak kada itang aldaw he is willing amuna mo do sino ti Dios nga pampamatyan ti amana ket kasi mat iti maidawat kadagiti papadayo nga amma na nangrona you are the priest inside the home that lalo dagiti papastor na kunada dumahan nga maitan ti emphasis dagiti ananak ta kinabisi dagiti papastor make sure that the faith of Abraham dagiti klase nga pamati ket mai-share yu met kadagiti pampamilya dagiti anak yu pastor. Amen. So nagbalin nga modelo nga ama kakabsat ni Abraham ken ni Isaac. When
talagang nga na-test na di faith na dito'y kakabsat, di Hebro ko na nisi. Talagang nga nasuot ko na taday di importante nga paset ti panagbiag na dayjay bugbugtong ng anak nga naisa isu ti dinawat ni Apo Dios. Ada dagiti time kakabsat ti panagbiag tayo. Daytoy kita maysa nga palagip kada tayo gagayem ken kakabsat. Daytoy nga tiempo ket maysa nga test kini Abraham. Sinuot na nga talaga no sa dinno iti loyalty na. Amen. Ti Dios wino ti bagbagina. Ket dito impakita na gagayim ko kita nagsayaat kita aya tinaramid na idi sa ludsuden kakabsat ni Isaac no sa dinno iti may daton nga karnero amapuuran amuyo na niya ti sungbat ni Abraham kunanad toy utso iti 22 ti Dios mangisaganan to ti kordero maipaikin kwa na adaton amapuuran iti Hebro kunana iti inayusar kakabsat year ilu anya ti kayat na saw unday jay kakabsat na ni Jehovah isuna iti nangisagana isuna ti mangisagana so introduce na inyam amuna kini Isaac kakabsat idi agsal sa ludsod ni Isaac nga adda iti Dios isagana na amin palagip kada tayo nga ama naganak ti pagtangan idi nga dalye, idi nga ni Abraham kitagda mapanday di muraya nga pakasuutan na lugar kakabsat nga pakatisan ti pamati na lugar nga pangi datunan na kaday di nga anak na talaga nga lusyak day di talaga nga maproblema anak unay apay nga ta mabaling nga sa lutsudat ni Apo Dios ngim ni Abraham saan nagtulnog latta gagayem ken kakabsat da kayo nga ama naganak apadak kasanute nga sangwen no agsaludsud dagiti anak tayo no adda ti problema dagiti anak tayo no agsaludsud da kalmada tayo matlaeng nga ta nga kaslaki ni Abraham nga sungbatan dagiti saludsud problema dagiti anak tayo tay ti dakkel problema na dito yung kabsat talagang sangsangwon na ti dakkel nga test ti panagbiag yung kita inyo kakabsat ni Abraham kita niya ni Abraham tahimik latta muna kakabsat iti Dios a pagserserbian na da kayo nga naganak apada kumusta dagiti anak tayo as I mentioned a while ago no dati problema da kasanute nga sangwen ida kakabsat may kararagan tayo metla nga ta ida may introduce tayo metla nga ta ti ayat ni Apo Dios kadakwada nga ipakita tayo kadakwada ti kinapatid ni Apo Dios Dito pamilya pastor, tayo. dito pastor hanlang nga theory iti pamati ni Abraham. There is so-called experiential knowledge iti pamati na experiential. Tay din hanlang nga dayay makon ko na nga father of faith ni Abraham. Ditoy nagbasahan tayo nga slow motion. Inutom nga basahan ti verse 10. Dahito ti pinaka-dramatic dahil bagbagam nga kinadagsan ti problema. Dasal amin dito nga teksto. Ako na dito verse 10. And Abraham stretched out his hand. Inlayat nan. Inlayat nan. Niya ti sumaron dito. And took the knife and slay his son. Disidido dayta. Nga idaton na. Patayin na. Una, I mean, it will be ratified by blood nga talaga. Babayan iti dara. It personifies the Son of God nga maikwa. Kat dito yung bantay ti Muraya, di mo lang nga na-situate dahil Jerusalem nga patakda ni David. Talagang nga dati significance na dahil nga lugar. Nga kwa, ito nakabsat ng idatunan da. So di mo lang ti place of sacrifice. So nagpatag dito that God is a mighty God. Nga kalpasan na dito makita tayo iti the mighty blessing nga impaay na nga kunana by myself I've sworn karik ti kwakmutlaan ko na ni Hioba agsipod ta inaramid mo dagiti nga badbanag ket habo nga inked ti anak mo ti bugbugtong anak mo blessing I will bless you multiplying I will multiply your descendants as the stars as the sand of the sea and the seashore descendants shall possess the gate of their enemies. Kana talaga nga
may isang mighty God iti pagserserbian. Tata, mapantay jay kalpasan da ito kung natagarod kat natayan. Kat makapadanag ata ni among pa asawa na kada ito nga tiyempo. So, what is the significance? The meaningful marriage. No kitaan tayo dito kat agpadpada dati kapadasan nun natay ti ko among pa asawa na natay mo ti asawa ti tatang na. So, nag-asawa ni Kitura. Kat dito'y makita tayo iti very faithful nga pastor nga adipen nga nang sarak ti asawa para kini Isaac. Yung kitaam dito pastor iti no kasaan no ka sigurista at the same time no kasaan no ka loyal iti sinumpaan na. I mean in Karina in my side ko na kasi iti klase ti panagkarida iti kita dito pastor ya. Kalpasan nga nakita ni Elazar dati babae nga nagpintas. Very beautiful ni Rebecca. Kita ama ti panang fulfill na dagi Karina. Dito chapter 24. Verse 33 pastor kunana toy food was set. Mabisbisin ka dayta nga tiyempo daytan. Ket inaalad nga kas bisita. Kunana toy nakasaganan ti taraon. But he said, I will not eat until I have told about my errand. Hangko nga hangko sagidan dayta makan ore mabisbisina kaday tinagapag inganahan ko maibaga iti panggapag. So dayay ko na tagsao ka. Ket imbaganan dayay panggap na. So datayo ka tano. Ipangpangro na tayo nadaduma ti bagi tayo, ti bisin tayo, ti wow tayo, ti sarili tayo comfort. But here just like his master ni Abraham, imbati na ti comfort zone na. Dito yung nakita tayo ni Eliezer. Hanapay nga umuna nga kinang comfort food. Ti muna, dajay mission nga impay ni ti ama, ti Abraham gankuana. So lipasan tayo mo dajay nga mission. Kaya, parang pangpangro na tayo man. Kaya dito ay makita pastor, that the meaningful marriage is the common denominator dito. They were comforted, naliliwada. The best experience of being married, Rabsad, kat panakikalay sa akin ni Apo Diyos. Dahil nga panakikalay sa, kat maitad iti na isang sangayan nga liwliwa. Kaya nasa uwan, awan ti dadanagam, umay man ti bagyo, umay iti kilak, nyaman pa nga pasama kibiyag. When you are married with God, nakikapagkalay sa akin ni Apo Diyos, you have nothing to worry. That is how meaningful being connected and married to our God. Okay. So, palagi panan ka dati sa kinapatag, iti pa nakipagkailay sa kiniapo Diyos sa akas ti panagkailay sa ni Abraham kakabsat, ni Sarah, nang nangruna unay, ni Isaac. Remember, we are the bride, ni Apo Diyos iso iti, groom tayo kakabsat. So, tida ito yung agundaway, nagpintas kakabsat. Yeah. Adupay dagiti maadal tayo. Ngayon, ala kakabsat, awan iti oras tayon. Iso nga tulungan da kay laeng, tapno, yung tunumay nga Sabado, kat adda kakabsat ita niya, nalis tayo, kat maawatan tayo ti kay papanan. Dahil ito nga leksyon tayo. Ulitan tayo, Pastor, di mo na? Yeah. Mighty. Eminem dito dati nga Eminem. Lipato yun na. Marvelous miracle. May kadwa? Mighty miracle working God. And the last one. Dati meaningful marriage. Well, bindisyonan na tayo na po Diyos. Gayang kakabsat, amok na tila ito magundaway. Dagiting adal kakabsat, babae ti tulong ni Apo Diyos, kin babae ti panagministro, kinasanto ng Espiritu Santo na, ket may iaplikar tayo, ti panagbiag tayo kakabsat. Tapno, akas kin Abraham, ket akas kin ni Isaac, na kari nga anak, ket may kari tayo tumat kaday nga lugar, ngayon sagana na biag nagnanayo. Dawatag kada tayo aming kakabsat, ti panagdumog tayo, ti panagkararag. Amami, ida iti nga oras. Nagyaman kami ken Kaapo, iti gundaway ken tiyempo, nga nagadalmanan kadag iti nasantuan asasa o maragsakan kami Apo. Ta every time
nga adalin mi dagiti sasaong ket numampay umununag ti kay papanan na ngim lumawlawag met nga lumawlawag apo. Iti kapadasan mi akas kini Abraham, akas kini Isaac nga naikari nga anak. Una ko Dios, saan kami nga may kari kaday nga lugar nga ipaay mo kada kami. Ni malaapo Dios, managbasol kami dagiti saan nga naimbag bigyan mi dagito nga arabid mi apo ni malagpakpakaasikan ken ka apo Dios kababaan kada ita nga parabor madanon mi dagiti banbanag nga kayat mo nga ipadanon kada kami apo Dios sila ito ang kundaway dawatig ken ka nga sapay la kumaapo tulungan na kami babanti pa nagministro ti na Santong Espiritu Santong pagbiyagan mi kuma apo nang nangruna dagiti nga adal nga income nang nagan bendisyonan dagiti kaabsat sa namanti anday tatta akanito sikatikan kanayon nga makiada sikatikan kanayon nga mangtaktakunay na kadakwada iyig mo kadakwada apo iti kasapulan da iti naldaw-aldaw amami nagyaman kami tapud nunay nga dagiti karkararag ni diningigwida ken pinakawan na kami na apo anyaman dagiti muli ti basol nga nasarakam kada kami agsipud ta dinawat mi digitoy tinimbag kinapatig una nagan na puming Jesus manubot kinang isadakan mi. Amen. So gagayem ken kakabsat bendisyonan na kayo ni Apo Dios awisan da kayo tumanan ito sumarunong alawas ket adalan tayo tumanan kakabsat iti napateg nga adal ti napauluan anya ti paulo na kakabsat ito numay nga adal tayo ni Jacob ken ti aga-agaw. So, napintas nga topic. So, God bless you.